Iyen baneyonge ole ucche huro era horbo. Tumi hono jone ek polayo heyoni ucche huro era horbo. Hono jone judi ek polayo no hele mane hamakkai ekbar he seyo. Tumiyo thik se sot peba. Te hamakkai judi hebar mone ole bana local huro era noi, onno huro era loyo hei pare. Edokke guri ucche huro era onno joneyo baney han nahi sen do hobor no pang de, noyo degong, hintu ei recipe-san ole bego first mon ekko baney habeye de more. Sittun duri gorot judi ucche huro era thele mangene ekka guri ole banange horbo, etto sot pange ai de. Iyen banade ole huro era jingiri amele dinei uji hei, senekke guri ujile oi huro eragan. Te se poredi te saddo magun guri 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 hudinei aron pele dinei bana sachchani nigile na. Te sot sidolle muri battiganot judi ekka ron dibo, pej dibo, te mui ekka jul dong, huro era jul aro. Te sen dole guri mix gocchong, tobe iyot bagor dileyo parede, mor bagor nei hini no dong.